Бэтэкӏалэм тиубытыгъи тегъэлажьэ, зыкъытигъэлырэп. Ышъхьэ къэтӏэтыгъ хъутэп иӏуагъи, ышъхьэ къэтӏэтыхырэп. Натыф, Натыфэ тэ тэгъэцэкъыжьы. Къэкӏорэ, къэкӏорэ мазэм, мэзэ ужым мыр къадгъэхьаджыжьыщт Натыфэр. Къадгъэхьаджыжьыни пӏастэ тшӏыт. Пӏастэм лэр игъусэу, иблидагъэр игъусэу, къешхых мо боӏэшху ары. Титэтэжъхэмэ, Къэпкъасымгэ ари ашхыщтыгъэ ягу къэкӏыжьы фэемыгэ мыр пӏапӏурэ хъоу насып хьаджыгъэр. Адэ, титхьаматэ нахь, титхьаматэ батэм нахь къэуюс къызкъэуща нахь, нахь тишъыпкъ къызкъэуща, адрэм тӏэкӏу налэгъу дешхы. Ари, мыр зилъэгъурэм баемэ кувыркамым, кувыркамыл гор зилъэгъурэм рерэӏуи фэзгъахьыт насып хьаджыгъэ. Тэдэ щыӏэми. Насып хьаджыгъэр дышъэм фэдэу хъу шапсыгъэхэмкӏэ сэ тикъуаджэ дэсхэмкӏэ. Ары. Зэкӏай тэлажьэ. Мыщ хэтхэм, нэмыщ нэбгищэу нэбгырэ хэтхэмкӏэ Бэдрэдым тӏокӏищырэ тфырэ иныбжь. Ащ рахьылӏагъ. Тэ тиӏоф хэт усыгъэси фэдэмэ тапылъ. Пенсионер, пенсионерыр бэлахь дэгуе متقاعدين. Ари натыф тэшӏэ. Хъудроватхэ тэшӏэх. Нащэ тэшӏэ. Хабзы, хъяр. Къахьудэкӏэ къуаудэхи. Малым кӏэлэцӏыкӏу бонэутх. Бонэутхэр быртхьаугъэмэ ящыщ мыры. Гъуагъомэ ящыщ. Янэшхэр шэуджэных. Расым къызтихырэри шэуджэн кӏал, Кужан ыцӏэр. Мыдэкӏэ Ацумыжъи къытхэс, чылым ичӏэгъы чӏэс. Къэтӏуагъэхэр, къэтӏуагъэ купэр хэутыгъэмэ тхьауегъэпсэу. Хэмыутыгъэми тхьауегъэпсэу.